Je t'aime d'un amour que nulle intelligence ne pourrait exprimer. Et si j'en dénombrais toutes les qualités, mon énumération n'aurait jamais de fin. Et la limite extrême de ma plus grande science consiste à reconnaître en cet amour profond qu'il me faut renoncer à comprendre le fin mot de son existence. Voici la faute à mon père imputée, que moi je n'ai commise envers personne. À celui qui comprend intérieurement le sens de nos paroles, tu répondras ceci. Il est bon sur un tel sujet de ménager ces mots, car toute explication serait sans fin. Et puis va ton chemin sans excès de soucis, car par Dieu, je sais des gens fiers de leur savoir, qui ont dû rentrer leur cou entre leurs épaules, pour avoir à choper sur de moindres obstacles. Commençons par toi. Peux-tu seulement connaître ta propre personne? Tu ignores qui tu es, et par quel détour de route tu parviendras à ce que tu persistes à appeler ton but. Tu ne sais pas au juste de quels éléments ton corps est composé, éléments qui nous sont en tout point si obscurs que la raison s'égare à vouloir explorer leurs principes cachés. Et puis d'où vient ton âme et quelle est son essence? En vois-tu seulement les contours, la substance? Et tes sens captent-ils en leur acuité les divers mouvements qui l'agitent dans son fond? Ce souffle qui dans ta poitrine va et vient, le peux-tu à ton gré arrêter sans danger? Et sais-tu l'heure enfin où il te quittera, l'issue étant venue pour ne plus revenir? Dis-moi, ô ignorant, ce que devient aussi la puissance éveillée de la claire raison et de l'intelligence aux heures où le sommeil a aveuglé en toi l'œil de la vigilance. Ivresse d'une heure, le temps devient ton esclave, toujours soumis, même si ta vie doit s'arrêter à la fin de cette heure-là. À toi donc la puissance. Celui qui a vécu sans ivresse, en ce monde, certes, il n'a pas vécu. Celui qui ne meurt pas de cette ivresse a manqué de courage en ce monde où il a passé. Qu'il pleure donc sur lui-même, celui qui s'est désisté de son droit au long de sa vie, le droit de goûter à ce vin, la part qu'il a rejetée. Je suis comme un lieu qui n'a pas de porte, par où puisse entrer le souci, mais qui sait tenir la jubilation prisonnière, pour peu qu'elle y séjourne. Je sais faire accueil à tous les genres de la beauté, que celui qui aspire à mener plaisante vie ne cherche pas son gîte ailleurs. Contempler belle jeunesse est d'un meilleur réconfort que d'amasser biens et richesses. L'eau de la vie devient limpide à ce spectacle et s'envole tout ennui. Mon seul mérite, cette douceur que l'on n'acquiert qu'à force d'aimer à la fureur. Aussi est-ce chez moi que se précipite et l'ascète et l'amant fou d'amour. Je suis un jardin luxuriant, où la pluie tombe goutte à goutte, chaque jour de grand matin, et qui s'en hâte, s'abreuve et fait bombance, bercée au vent des jours. Les fleurs y sont en ombre, telles au firmament les étoiles, tandis que lumière ruisselle
en un aérien tapis. Prodiges de clarté, narcisses et violettes, y rappellent à ton souvenir les êtres chers à ton cœur. L'un, quand on lui jette à la dérobée un regard d'admiration, vous a des airs de galant, aux yeux languides, qui est conduit prestement, ses soupirants. L'autre, dont un fin duvet vient paraffer les joues, semble prêt à se briser, livré à une déchirure secrète, éloigné de tout désir. Étrange destinée que celle de ces jeunes gens, de conditions obscures. L'occasion de boire, à leur jeunesse paraît si proche, puis le ruisseau divague et disparaît parmi les sables. Un bien-aimé dont la douce rougeur te pousse à boire, des joues vierges que les reproches d'amour rendent plus belles encore. Un feu auquel répond celui du vin, lumineux, mais qui perd de son éclat, à l'heure où l'ivresse éblouit le regard de 1000 scintillements. Des coupes qui semblent passionnément éprises, des convives, comme si, mêlant l'espoir et le besoin, elles hâtaient par ce mélange la réalisation de tout désir. Bouteilles et plateaux sont à nos yeux comme les astres d'un ciel, où ils vont leur chemin, gouvernés par un invisible zodiaque, parlant un muet langage qui exprime toutes leurs vertus, convives d'un festin subtil, où la beauté secrète des choses se fond en pure harmonie.